kakuhle ba le private party ibisenziwa ngabantu abangafundi kwesasikolo qha ke ngoku babe bengafundi kwesasikolo becele ivenue esikolweni sebezikhethile bona bene-guest list yabo hayi ngabafundi baphaya esikolweni abasithetha ngabo kule meko sisemi phaa kulaa ndawo private party kwi-public school athina abanye madoda babhalayo ya baninzi bayangena esithi uathi silo le party iphenjelelo obubuhlanga phakathi kuba soze kaloku esikolweni kuthiwa kwenziwa i-private party kuphinde kungabikho abazali abamnyama ibe ngabantu abamhlophe kuphela sithi andiva mna usekhaya mandi yena yana kosive na musele sithi ke mina ndisoloko ndivumelana ne-EFF kwinto ezininzi kodwa ke kweli tyela ndibona into erongo bayenzileyo kuba ke andiva kuthiwa babethe umntu okanye bamoshe izakhiwo bebephikisha nje kuphela ngaphandle kwesikolo. Umbuzo wami kubani obize abazali instead of amapolisa? Nawe bebebona into ba tensions aba ingathi uthi andisoloko ndivumelana ne-EFF kodwa kweli tyeli uyavumelana nabo ya uSinozolo Chismanase uthi ngathi sizazicengezela kubantu abamhlophe eniyatsho nani kuba ibingabantu abamnyama ebebezenzela iparty eyeyabo phaya esikolweni mhlamba belungu bebengazibana ngxaki then thina siyakhalaza ingathi sifuna ukumenywa kwiparty zabo sicinga friendship nabo okanye kubemele bethe kubo ngokungathi ngokuthina sifuna bakhona kwizinto zabo abazenzelayo bayibisithi besizenzela ecaleni uSinozolo Chismanase esithi bathobele Viteke Tsomo imbono inhle yokwenza iparty but not esikolweni if bebeyenzele kwelinye ikhaya bingeyongxaki lo sababa nasemncebeni sakhangela abanye apho nako sithi omnye ya nekuthiwa ndisayiqwalasele bhutiza le ndidlebe zishushu kupheleni ke no nyaniso sonwaba uthetha enye le madoda ndifuna nokuyibeka leyana yobuhlanga qha kuma ayikho kwaleyo uthatha iberet yomntu uthi khona sekwatshiwo into yobana umdelele kutsho ayandandaka ndisafunda madoda lento esuka esikolweni ngoku nzabuya nditsho ngadelele sakhabe sibabamba nasemncebeni natsenye nje ngaphambi basemncebeni umthetheleli ibhoyana esithi la prime okay eba nyane ngoba usenganene kwamangcwaba ayikho yabisenza ababelungu basisikolo esiya njengoba kubuzo isikolo nje xa befuna ukwenza iparty yento sebokulahle abayiholo kamasipala i-EFF andibona uba iyenzileyo mnewento okay manibuye lapha eleteni ingathi izakwazi usiphendula singabanye abaphulaphuli because le nto ithethwa ngumphulaphuli lona ikhona kwalapha eleteni isikolo sibhale ileta nge-8th kaNovember sisithi sifuna ukulungisa into ezininzi eziripotwe rongo yimedia okokuqala one bethetha ngalomba bafake inverted commas bathi esisanqo senzekayo ngale white matric farewell ibhodi yesikolo yasithatha isigqibo kwalapha enyakeni into yokuba akuzubakho farewell esikolweni okwesithathu out of abafundi abaphaya abayi-254 abenza imatric i-42 kuphela ebikhona kwi-function ebebezenzela yona kwi-private venue not esikolweni as izityholo zisitsho kwimedia balungisa izinto ezikwimedia bathi khange yenzeke esikolweni lento nathi le esuka esikolweni isithi ininzi into ephosakeleyo neptoli kwerongo yimedia so bathi bona khange yenzeke esikolweni lento le iyazikhupha i-governing board nesikolo kule function ngoba ibingekho sesikolweni and bona batsho baseqala ngonyaka abazubanayo so ngabantu bebezenzela aba and leni bakuthiwa yenzeke esikolweni actually irongo lonto leyo ayikhange yenze kolo hlobo so ileta isuka esikolweni le so look right but kwi-private venue bazenzela iparty yabo bazikhethile and mistake isikolo sasishila uqala unyaka lento idodo asizoba nayo thina and then kabafundi mhlambi ke okanye abo bantu bazikhethela ba hayi wethu thina sigqiba unyaka masizenzele into yethu esicaleni then ke ngoku uluvo lwamanje yazi ke iyaqhuba nale leta ithi sibulela nje ngesikolo ke sibulela inkxaso kubazali into ba uninzi lwabo abamnyama nabamhlophe bakwelicala lesikolo ngenxa yezi facts zingavakelanga kangakahle ngaphandle
So uninzi lwabazali abamhlophe nabamnyama bathi sikunye nani ibiyi private function ebingekho sesikolweni. Sikunye nani kweli cala loba ayero yesikolo. Siqinisekile noba iphelela apho. Mhlawumbe abazali bavumelana kuloo ndawo leyo. Yenzeka ngolo hlobo ke. Le 45 uthetha ngayo ke nabazali babo banengxaki. Hence ke ngobe thathwa on ke ngokungaba baphikethayo kaloku. Emva kwezi facts sisanda sifumana kwelete esuka esikolweni masikhabe sithatha amathole endaba sibuye siboze kwakubaphulaphula.